Kajela Maharashtra kalabat ya kekerdan ka banengkong haka jingbon ki EVCS laneka electronic vehicle charging station sakari India barok kawai. O Minister of State for Heavy Industries Krishan Pal Gurjar ulaong baki nambar jongki station banchas ya ki kali bapendon kam da kalai kila nangkiu na kawai kasngi sya kawai pa. Katkum ka written reply ba ulapa sya ka Lok Sabha ulaong ba kila don hadu khat ar hajar chispa sa fundu tili ki charging station sa po kari India hadu ka ar tatik benai ba ar snem arjar usau naki data bat kijing tip balayo lum la shamba ka jalla Maharashtra ka badairu ka jalla ba wan ha ka kerdan ka balai ha ka jing he tam kat kum ka area ha ka ri kala don hadu la hajar nyau kundai tili ki EVCS nang tabut sa ka Delhi khat praspa prapandu tili but kabalai la bat daka jela Karnataka hadu 3010 teli nang tagi jela ki bawan haka top 10 list ki dei ka Kerala praspa sanpu arteli Tamil Nadu ndruspa sapulai teli Uttar Pradesh sanspa prapu arteli Rajasthan sanspa teli Telangana sauspa prapuwei teli Gujarat sauspa nyapundru teli bat ka Madhya Pradesh laispa sapuwei teli Laban ong baka Ministry of Heavy Industries ka MHI kala persyangkat bala ban penkiu bat pensuk bat pensur ya kijik penan kami ki kali elektrik hakarihi barok kawai ya kanila saki da kejingdon ki scheme kum ka fame lang haka face ka baar ban ai ka jingira pisala ni ka financial support ka balong kum ka subsidy ya kitu ki bala don kalat bat jingtu ban bu ya ki charging station ban pensur ya ki bru ban tit bat pendon kam da ki kali elektrik nalor kata sorkar peding kala persyangru kat bala penduna dori yaki kali elektrik bat yaki bateri beper kumban cipitkan mau ya ka bamentahi ka India kala don hadu khat ar hajar teli ki e-bus lani ki bus elektrik bat ka jing temu jong sorkar kalong ban penyo hadu sanpeu hajar teli ki e-bus hadu usnem hajar ar penyo ka Society of Manufacturers of Electric Vehicle kala ong baka total sales of E2 wheelers E2W where at lailak arpunyo hajar kandai spa unit haus nem arjar puai hadu arjar puar shu ka finance minister ka Nirmala Sitharaman ka haka interim budget kala banbiang ka jingdon kam banshna penmi bat pendon kam ya ki kali electric e-vehicle ecosystem ban penstet shushu ya karo komtroi kam jongki kali elektrik hakari kala penpau hak bahadu arajan rus pa nyepui krur lamang pisana ka benta ki skim beper nado usnem arjar pusau hadu arjar pusan kum ka kubor na ka Press Information Bureau Government of India la don hadu khatlai lak khandai pu arjar arspa andru pusan teli ki kali elektrik kan thuplang ya ki two wheeler kumbas san pusah hajar sauspa sanlak sapusah hajar ruspa sapulai teli ki 3 wheeler ki don hadu nyau lak khandai pulai hajar laispa nyau phu teli but ki 4 wheeler and above ki don hadu san pusah hajar arspa san phu ar teli akari barok away kublai shubun